Była baba do sklepu zoologicznego, żeby se kupić papuga. Rozgląda się i wybrała se taką najfajniejszą ara. Patrzy się, a ona do nóg mu takie wstążeczki przywiązane, do jednej czerwono, a do jednej niebiesko. No ale po co te wstążeczki, pyta się tej sprzedawczyni. No, bo jak się pociągnie za ta czerwono, to ona go do po niemiecku. A jak się pociągnie za ta niebiesko, to ona go do po angielsku. A jak się pociągnie za dwie, wtedy odezwała się papuga. To wtedy spadła z drążka, ty głupio babo. Taki gospodarz chciał się pozbyć kota, bo on mu coś za fez miauczył. Wsadził go do auta i wywiózł go za miasto. Wyciepał z auta, przyjechał nazad zadowolony, patrzy się, a kot siedzi na progu. Kurde. Zaś łapnął kota, zaś go do auta, zaś go wywiózł, jeszcze dali. Przyjechał zaś nazad do domu, patrzy się, kot na progu. Kurde. Tak się znerwował, łapnął kota, zaś go jeszcze wsadził do tego auta i takimi krętymi drogami roztomiał te miejsca, kaś tam go powywoził, wyciął go z auta i nagle dzwoni do swojej baby. Wiesz co? Obejrzyj, czy kot jest w domu. No jest. Wiesz co? Daj mi go do telefonu, bo ja się stracił. Zero pojechał na koniu na wiejsko zabawa. Zarwał fajno dziołcha. Ta go zaprosiła do domu. No ale jak już tam byli w chałupie, to ona mu go dowyższej. No jest jeden problem. Jemu fez nerwowego ojca. Jak zadzwoni do drzwi, to ja nie wiem, co może zrobić. Drogo dowyższej, nie ma problemu. Ja tu mam takie umówienie z koniem, że jak zagwizdą skoką bez okna, już mnie nie ma. Za chwilę dzwonek do drzwi. Ten chip bez te okno, a ta poszła na dół otworzyć te drzwi, a tam koń przed drzwiami i go do... Wiesz co, dziołcha, powiedz swojemu Zoro, że ja poszedł pod wiata, bo deszcz padł. Trzy dobermany siedzą u weterynarza. Te dwa się takie boją trochę. Ten jeden goda. Wiecie, ja siedziałem w aucie u swojego właściciela, że się nudził, to już za długo mi było i że normalnie pogryzł mu cała tapicerka. I on z tej złości mnie tu do dołu śpieniał. A ten drugi go do... No wiesz co, no pociesz się, ale mam podobnie. Ja zaś swojemu pogryzł cało nowo sofa i też mnie tu wywalił. A ty części go do... No wiecie, a ja przeleciał swoja właścicielka. I co tyż do uśpienia? I no do obcięcia pazurków.